Ok, þá höldum við áfram með rekningaformulurnar. Ég náði mér í kvef, þannig að þið afsækið að ég hósta í mikrofónunum ekkert hún og eitthvað bregði mjög mikið. En allan, við erum sem sagt með skilaboð, eru send sem röð merkja sem eru annarkvort. Ein mikrosekunda eða tvær mikrosekundur á lengd. Sem sagt, við erum með skilaboð af lengd 4. Þá getum við skiptið svona, 2 og 2, eða við getum skiptið svona, 1 og 1 og 2, eða við getum skiptið svona, 1 og 2 og 1, eða eitthvað. En sem sagt, þetta eitt merki og þetta annað merki. Og merkin eru þá ýmist ein sekunda, ein mikrosekunda eða tvær mikrosekundur á lengd. Og við ætlum síðan að finna rakningaformúlu fyrir öll möguleg skilaboð sem eru hægt að senda sem að eru enn margar mikrosekundur. Já. Enn mikrosekundur. Ok. Og þá byrjum við því að skilgreina A. Látum AN tákna fjölda skilaboða, fjölda mögulegra skilaboða. Ok, þannig að við erum í rauninni að reyna að finna formúlu fyrir AN og, surprise, surprise, það rakningaformúla. Ok, þannig að hugmyndin þú veist, þetta svolítið eins og mors í rauninni, þetta eiginlega bara mors. Ef við getum sagt, þú veist, stutt, langt, langt, stutt, sem eru þá 1 plus 2 plus 2 plus 1, sem eru 6. Þú veist, SOS er stutt, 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 langt, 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 stutt, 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 sem eru þá 12 mikrosekundur. Og í rauninni, þú veist, þá þetta ekkert ósvipað því þegar, hérna, sem eru tölfur senda, sko. Þetta ekkert ósvipað en ég heldur endur að tölfur sendið í alvörinni bara, hér kemur ein mikrosekunda af skilaboðum og hér kemur önnur mikrosekunda af ekki skilaboðum. Ég manna ekki alveg. En allavega, ok, þannig að við erum með þetta A af N og það, við erum búin að skilgreina A af N sem þá fjöldi mögulegra skilaboða af þessar hérna lengd. Ok, A-liður, finnum rakningaformúluna. Það ekki U í formúla. Nei. Ok, og við hugsum okkur aftur bara þessi skilaboð, nema nú ætlum við að hugsa okkur einhver skilaboð sem eru enn að lengd, enn mikrosekundur að lengd. Og það eru tveir mögulegar. Ef þetta enn mikrosekundur, þá getur fyrsta merkið í skilaboðum, af því þetta bara rauða merkjum, þetta bara stutt, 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 langt, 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 stutt, langt, stutt, einhvað. Þá getur fyrsta merkið verið ein mikrosekunda eða þá að fyrsta merki getur verið tvær mikrosekundur. Ok. Ef að fyrsta merki ein mikrosekunda þá eigum við n mínus 1 eftir. Og ef að fyrsta merki tvær þá eigum við n mínus 2 margar mikrosekundur eftir. Ok. Og síðan, það sem við þá gerum og annað sem mikilvægt, það getur aldrei verið nein skilaboð sem eru hér og hér. Vegna þess að þessi, þau eru öll að sömu lengd, ok, en þetta hérna byrjar á einum og þetta hérna byrjar á tveimur. Og þar með er þetta orðin sitt hvor skilaboðin, bara leið. Ok, og ef þessi skilaboð byrja á einum, þá eru a n-1 margin möguleikar til þess að klára skilaboðin. Og ef við byrja tveimur, sem sagt, lengd tveimur, þá eru a n-2 mörg möguleg skilaboð, margar runur til þess að enda skilaboðin. Ok, skoðum skilaboða lengd n. Og ég hættur að skrifa mikrosekundur, bara af því að en mikrosekundur bara rosa skrítin sem bara á lengdinni. Ok, ef skilaboðin
byrja á merki að lengd 1 þá eru n mínus 1 mikrosekunda eftir. Þær má fylla á a n mínus 1 vegu. Þegar við erum að gera ráð fyrir að við vitum hvað þetta stórt. Og ef við vitum ekki, þá bara prófum við næsta fyrir neðan. Ég þú veist bara, ok, prófum við. Ok, en ef þessi hérna byrja á einum, jú, þá a n mínus 1, neða a n mínus 2 eftir og svo framvegis. Það að vinna þetta upp. Ok. Og svo sama hátt, þá fæst að ef við byrjum á skilabóðum að lengd 2 og hérna getum svona sett hérna þetta sem sagt tvenn skilabóð eða tvær mikrosekundur þannig að þú veist þetta lengra ok, og sama hátt fæst að ef skilabóðin byrja á merki að lengd 2 má klára á a n mínus 2 vegu ok og þá í heildina af því að þetta alveg aðskilið við erum annars vegar að telja hunda og hins vegar að telja ketti og það engin hundur líka köttur og þá hérna endar þetta sem þetta endar sem sagt sem a n sama og a n mínus 2 plus a n mínus 1 Ok, ég ætla að stróka hérna út og svo klárum við saman. Þannig að þú veist, hérna röksemdin og svo ætla ég núna að koma með þá að klára þetta. Klára aðliðin. Og þetta voða mikið lykillinn að öllum reikningaformúlum að skoða hvað mögulegt, skipta þessu upp í þægileg tilvik, skipti ég eins fá tilvik og við komumst upp með en eins mörg og við þurfum og stundum maður búin að skipta upp í 5 tilvik en svo sér maður að það þarf bara 3 og þá allt í lagi sko þá bara dregum maður það saman aftur en þá fæst í heildina eða fæst að í heildina eru a n sama sem a n mínus 2 plus a n mínus 1 möguleg skilabóð af lengd n ok hvað þarf n að vera? Þegar við setjum fram reikningaformúlu þá þurfum við alltaf að setja skorður á n. N til dæmis má örugglega ekki vera neikvæð tala. Það er engin skilabóð sem eru neikvæðar sekúndur að lengd. Það mikir ekki sens. Ok, má n vera 4? Já. N mínus 2 er alltaf leiði. En n má ekki vera minna heldur 2. Vegna þess að n mínus 2 hérna, þá eru við komin, þú veist, þá eru við farin að telja mörg fjölda skilabóða sem eru smærri heldur en 2. Það sem að þetta í rauninni að segja hvað komumst við upp með að skera þetta hérna mikið niður. Ef við skerum þetta hérna alveg hingað þá erum við með n jafnt og 2 og þá n mínus 2 0 sem alltaf lægja því að það eru tóm skilabóð þannig að það leyfilegt. Ok, og hérna getum við þá skorið alveg eins þannig að þetta verið hér. Og það líka ennþá alltaf lagi. Við erum ekki farin að reyna að setja hérna neikvæð skilabóð. Ok. Þannig að þá erum við með a n mínus 1 er sama sem a 1 og a n mínus 2 er sama sem a 0. Sem að er hvort tveggja í lagi. En ef þetta væri 1, ef við myndum prófa að skera hérna í viðbót, þá getum við ekki byrja með þessum tvist og þá fellur í rauninni hérna reikningaformúlan okkar sem við byggum til hérna sjálfa sig. Þú veist, já, annað hvort byrjar hún ás eða tvisti? Nei,
Þetta bara lengd 1. Þú getur ekkert byrjað á tvisti. Þannig að við verðum, hún verður að byrja. N verður að vera stærra en stærra jafnt og 2. En lengd N þar sem N stærra jafnt og 2. Og þetta, þú veist, þetta heilt stigaprófi. Bara, þið heyrðu það fyrst hér. Það þarf að setja skorður á þetta vegna þess að við, þú veist, svona formúla hún ekkert alltaf augljós en yfirleitt þá þarfum bara að vera nógu stór til þess að þetta hérna veri ekki neikvætt eða stundum á þetta ekki vera 0 þú veist, við getum alveg sagt, þú veist hérna, þú veist, hver 0 í jólasetin það meikir ekki sens eða, þú veist, eitthvað svo leis stundum ekki sens að telja 0 stundum ekki, þannig að við verið bara ákveða það sjálf En í þessu tilfelli þá tómistrengurinn alveg í lagi. En ok, finnum síðan hérna uppáskilin. Ok, ég talaði áðan að við þurftum A0 og A1 ef að N væri 2 og það minnsta N okkar. Þannig að það mjög líklegt að það séu nákvæmlega þau. Ok, hvað eru margar leiðir til þess að búi til tóman streng? Ein, með því að búi til tómastrengin. Athugum. Að það aðeins ein tóm skilaboð tómu skilaboðin svo A0 sama sem 1 af því að það ein leið til að gera þetta og ég meina að þau eru búin til úr merkjum af lengd 1 eða af lengd 2 við bara notuðum engin merki og það alltaf ok það eru líka bara einnig ein skilaboð af lengd 1 skilaboðin 1 svo að 1 sama sem 1 þannig að þetta er uppáskilin þá segjum við bara síðan uppáskilin eru þetta ætti að vera hérna fyrir neðan A0 sama sem 1 og A1 sama sem 1. Ok. Og setjum það hér svona til þess að og N þarf að vera stærri að jafnt 2. Þannig að þetta í rauninni, hérna við komum með rakningaformúluna. Og þetta eitthvað sem þarf að koma fram í, sem sagt. Þetta lokasvarið. Þetta lausnin. Þetta lokasvarið. Hérna ég búin að setja lokasvarið í tvennu lagi. Þetta rakningaformúlan, þetta uppáskilirinn, þannig að það alltaf lagi. En þetta hérna sem sagt, það sem að þarf að koma fram á einhverjum tímapunkti. Og ég vona að þið áttið ykkur á hérna, hvers vegna enn þarf að vera stærn 2. Í rauninu þá þetta bara spurningum, hvað getum við haft enn lítið? Ef ég prófa að setja enn 0. Og ég ætla að reyna að tróða því hérna í rekningaformuna. Þá get ég hvorki bara látið þessa skilaboð byrja á einum eða tveimur. Ok, ef ég læt enn vera einn, þá get ég byrjað á einum. En ég get ekkert byrjað á tveimur. Þannig að forsendan sem ég sagði mér, sko, öll skilaboð byrja hann hvort á merki sem einn eða tveir að lengd. Og þá ég búin að brjóta skilaboð mitt strax. Af því að það, þú veist, ég kem ekki tvistinu fyrir. Ég reyna að tróða hann með eitthvað sem að virkar ekki. Og þá augljóst. Eða, þú veist, það kannski ekki augljóst en það auðvelt að sjá að þú veist, þessi hérna formúla aldrei að fara að virka ef þessi hérna liður brotin þú veist, ég gat ekki einu komist þangað ok og þess vegna þarf ég að byrja með tveimur af því að þú veist, þá get ég sett hennan ás og byrjum við, hvað eru margar leiðir til þess að klára þetta hérna jú, með því að setja annan ás og hérna, hérna með tvist hvað eru margar leiðir til að klára það jú, bara með því að setja ekki neitt. Það ein leið til að gera það. Þannig að þær eru komið með löglega sem sagt rakningaformúlu bara þegar n stærri en svo 2. Ok. Uppáskilirinn það ekkert alveg augljóst alltaf að tómistrengunin sé með. Og það mjög oft á prófi sem að segir sko þú veist í verkefnum það sem við segjum finnir rakningaformúlu fyrir þetta hérna þar sem að strengurinn að minnsta kosta lengd 1
eitthvað eða að minnsta kosta lengd 0. Það mjög algengt. Þannig að þú veist, við gefum oft vísbendingar svona hvað hérna hvar við að byrja, en það ekkert alltaf. En þið getið yfirleitt hugsað, þvist, tómistrengurinn, þvist, hægt að hugsa sér tóm skilaboð? Það alveg hægt að hugsa sér þau, þau kannski make ekki sense, en þau alveg lögleg. Okay? Alveg eins og með hérna bitastrengina þar sem það þurfti að vera 2-0 hlið við hlið, þvist, það alveg til tómistrengur, hann bara ekki löglegur. Þannig að hver margir löglegir tómistrengir? Engin. Þannig að A0 var 0. Þannig að þetta bara svona pæla þessi þessu og já og þetta yfirleitt bara spurningum hvað það lengsta sem við horfum aftur það má yfirleitt ekki vera minna heldur en 0 stundum má það ekki vera minna heldur en 1 Það til dæmis ekki hægt að segja veist, hvað á 0. Jólasveinn margar mörg skópur eða eitthvað. Það meikir ekki sens. Það engin 0. Jólasveinn. Eða eitthvað. Veist. En tómistrengurinn yfirleitt í lagi. Ok. Sérliður. Þá ætlum við að finna hvað mörg skilaboð lengd 10. Og hérna ég kom með mikrosekundar áttur, mér finnst einhvern veginn þegar maður með tölu, þá passar hérna betur að hafa einingar þar. Ég veit ekki, ég ekki eðlisfræðingur, ég ekkert góður svona einingum. En allavega, ok, og þetta rakningaformula, þannig að við verðum eiginlega bara að rekja ykkur niður. Fáum. Við ætlum sem þetta að finna A10. Fáum. A0 er 1 A1 er 1 Það voru frumskilyrði grunnskilyrði A2 er AN-2 og ég ætla að skrifa hérna einu sinni upp svona flokn útgáfuna þá setjum við 2 hérna inn fyrir n-ið og þá var 2-2 og 2-1 og þetta þá A0 plus A1 sem 1 plus 1 sem 2 ok næst þá sleppum við þessu hitaskrifi og segjum bara ok, ef við setjum 3 inn fyrir n-ið þá fáum við 3-2 sem A1 plus 3-1 sem A2 og hljómar þetta ekki bara kunnulega við lítum 2 skref fyrir aftan og leggjum þau saman, þetta Fibonacci-runan sem að við kunnum öll saman og það 1 plus 2 þessi hérna tvistur það 3 A4 nú búin að segja ykkur að þessi Fibonacci-runan þannig að við tökum bara hérna 2 plus 3 5 A5 3 plus 5 8 A6 5 plus 8 13 og ég mæli með því þegar ég gera þetta í verkefni að prófi takið, þú veist, fyrsti liður skrifið þetta allt saman út sýnið allar milli niðurstöðunar ég held að þegar þið búið með það þá ætti sá sem að fyrir yfir að sjá ok, þetta make a sense þessi mannska skilur hvað hann að gera og þá getið þið fara að stytta ykkur leið ekki stytta ykkur leið nema þið séu viss að þið viti hvað eru að gera af því að það nákvæmlega þar sem að klöðu vill koma og ég tala af reynslu þannig að þú veist byrjaði þessu hérna ef þið treystið, þú veist, ef þið viljið ef ykkur finnst þægilegra að sjá fyrir ykkur já ok, býtum við, svo seti ég 3 inn þá fæ ég A3-2 plus A3-1 sem þá A1 og A2 og það þetta hérna og það þetta hérna, þá það alltaf leið þú veist, meiri millinniðistur eru aldrei slæmar en ef þið ætlaði að spara millinniðistöður, ekki gera það í fyrstu skrefunum í einhverjum ítrunum þegar að ítra, þá bara allt í lagi að láta allar millinniðistöður fyrst í fyrstu skrefunum hérna, og svona minka þetta smám saman en
a7 þá 8 plus 13 sem eru 21 a8 eru 13 plus 21 sem eru 34 a9 eru 21 plus 34 og svo stækkar þetta smám saman þetta eru 55 og a10 34 plus 55 sem eru 89 og við ætlum að finna fjölda skilaboða lengd þessi hérna við erum búin að finna a10 það þetta hérna en það þurfum að klára með því að segja það eru því 89 möguleg skilaboð af lengd 10 mikrosekundur það þarf alltaf að hafa hérna þú veist hér textin minn sem segir ég búin að leysa dæmið og þetta var niðurstaðan af því annars ekki alveg augljóst að þið kunnið og sjáið hvar loka niðurstaðan ok annað sem mjög gott að gera að prófa hvaða skilaboð þetta og oft kannski upp í svona fjóra eða fimm eftir hversu flókið þetta hvað margar mögulega leiði til að gera þetta þetta hérna bara tómi hvernig snýr eftir þrýr, já það var epsilon svona þetta tómistrengurinn þetta staki ásinn ekki þetta hérna annarkvort tveir ásar eða einn tvistur það eru skilboð lengd fyrr í þristinum þá, hvað svo við byrjum annarkvort á einum ok og við byrjum á einum þá fáum við annarkvort svona eða svona á eftir þannig við getum fengið svona eða svona eða þá við byrjum á tveimur og þá getum við fengið svona á eftir þannig að það svona Nú eins og ég sem 1 og hálfan og 1 og hálfan. Þetta var hérna svona. Fyllum tvistana með hérna eitthvað. Þannig að þetta öll skilaboð lengd 3. Það ekkert annað. Við getum ekki splittað hérna tvistunum í sundur. Þannig að þetta bara svona. Og síðan fáum við n af lengd 5. Nei, af lengd 4. Það fimm möguleg. Það getum við sett 1 fyrir framan þessi hérna. Eða 2 fyrir framan þessi hérna það öll möguleg skilaboð því og svo framvegis og þegar þið að skila svona áður en að þið klárið að skila prófiði fyrstu nokkur skrefin hvort þetta make sense og hérna þú veist þið þurfum ekkert endilega að skila því með en það bara flott að setja bara hérna stjarna þú veist hérna eru fyrstu fjórar lengdinnar fjórar eða fimm svona, þú veist já, ég búin að hugsa þetta svolítið vel og þá líka auðveldar fyrir okkur að sjá hvar þið gerir mistök ef þið gerir mistök veist, já, nei, þið gleymdu hérna að hann getur endað á þessu hérna þú veist, það ekki tveir hér gleymdu þessu hérna eða hvað hann að þá auðveldar að taka það inn í reikningin og sjá, þú veist, hvort þetta hafi verið klaufvilla eða hvort þetta sé bara einhver skilningsvilla eða þú veist, bara algjör miskilningur.